Kodi zikutanthauza chiyani pamene anthu aku Africa ayamba kuwukira anzawo aku Africa? Kodi chimene chikuchitika ku South Africa ndi chiyani kwenikweni? Ndipo nchifukwa chiyani chikubwereza chaka ndi chaka? Masiku ano dziko la South Africa likupezeka pakati pa mkuntho wa mikangano, mantha ndi chiwawa chomwe chikukula tsiku ndi tsiku. Nkhani zakuphedwa kwa alendo makamaka aku Nigeria zafalikira kwambiri. Mavidiyo akuonetsa kuti anthu akumenyedwa, mashopu akuotchedwa, ndipo ena akuthamangisidwa m'malo omwe amakhala ngati kwawo. Koma funso lalikulu ndi lakuti kodi izi zangochitika mwadzidzidzi kapena ndi chinthu chomwe chakhala chikubwera kwa nthawi yayitali? Kuti timvetse bwino zimene zikuchitika, tiyenera kubwerera m'mbuyo ku nthawi ya apartheid, nthawi yomwe dzikoli linamangidwa pakusiyana kwa mitundu, kusowa kwa chilungamo ndi kugawanika kwa anthu. Ngakhale kuti nthawi imeneyo inatha, zotsatira zake zikupitiriza kuoneka mpaka lero. Kusowa kwa ntchito, umphawi komanso kusiyana kwa chuma zikupitiriza kukhuza miyoyo ya anthu ambiri. Mu mkhalidwe umenewo anthu ambiri ayamba kufunafuna amene angawembe mlandu, ndipo nthawi zambiri dzala zimalunjika kwa alendo, anthu ochokera ku mayiko ena aku Africa omwe amabwera kuzafunafuna moyo wabwino amapezeka ali pakati pa mkuntho wa mkwiyo ndi chidani. Koma kodi alendowa ndi amene akuyambisa mavuto onse kapena ndi chizindikiro cha vuto lalikulu lomwe lili mkati mwa dzikolo? Nkhani si yakuphedwa kwa anthu awiri okha ayi, ndi nkhani yambiri zachuma, ndale komanso chikhalidwe. Ndi nkhani yomwe ikukhuza osati South Africa yokha koma Africa yonse ndi dziko lonse lapansi. Lero tikufufuza mozama kupeza choonadi, kumvetsa chomwe chikuyambisa vutoli komanso kuona komwe dzikoli likupita. Koma kuti timvetsetse zonsezi, tiye tikhalire limodzi kufikira kumapeto kwa videoyi. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Zimene zikuchitika pano ku South Africa si zinthu zatsopano ayi, koma ndi gawo la vuto lalikulu lomwe lakhala likukula kwa nthawi yayitali. Nkhani yakuphedwa kwa anthu awiri aku Nigeria, kuonjezeka kwa zionetsero komanso kuwukira alendo zikuonetsa momwe chidani cha alendo, xenophobia, chikukulirakulira ndipo chikufika pa mlingo woopsa kwambiri. Kuti timvetse bwino, tiyenera kufotokoza mozama mbiri zomwe zikuchitika pano komanso momwe dziko lonse lapansi likuonera vutoli. Choyamba, tiyenera kubwerera ku nthawi ya apartheid mzaka za 1948 kufika mzaka za 1994. Pa nthawi imeneyi anthu akuda ambiri ku South Africa anali kuponderezedwa kwambiri, analetsedwa kukhala m'madera abwino, analibe mwayi wabwino pa maphunziro, ntchito komanso pa chuma cha dziko. Anthu ochepa amene ndi azungu ndi amene ankalamulira chuma ndi mwayi wonse. Pamene apartheid inatha mu 1994, anthu ambiri ankayembekezera kuti moyo usintha mwachangu, kuti azapeza ntchito, nyumba zabwino komanso moyo wabwino. Koma zimenezi sizinachitike mofulumira monga momwe ankayembekezera. Kusiyana kwa chuma, inequality, kunakhalabe kwakukulu kwambiri, ndipo anthu ambiri anapitiriza kukhala mu umphawi komanso kusowa kwa ntchito. Chifukwa cha zimenezi, anthu ambiri anayamba kumva kukwiya ndi kusakhutira. Koma nthawi zambiri kukwiya kumeneku sikunapite ku dongosolo la boma kapena mbiri ya apartheid yokha, koma kunayamba kulunjika kwa alendo ochokera ku mayiko ena aku Africa. Anthu amenewa amakhala m'matawuni, amagwira ntchito zosiyanasiyana, ndipo ena amachita bizinesi zing'onozing'ono zomwe zimaoneka kuti zikuyenda bwino. Zimenezi zinapangisa kuti anthu ena aku South Africa ayambe kuona alendowa ngati mpikisano kuti akuwatengera ntchito kapena mwayi wawo wachuma. Izi zinaonekera kwambiri pa nthawi ya 2008
South African xenophobic riots. Pa nthawi imeneyi chiwawa chinaphulika m'madera osiyanasiyana a dziko. Anthu opitirira 6 anaphedwa, ena ambiri anavulala, ndipo zikwi za alendo anathamangisidwa mnyumba zawo. Nyumba ndi mashopu a alendo anawonongedwa ndi kuwotchedwa. Zinthu zimenezi zinapangisa kuti dziko lonse lapansi lidabwe kwambiri, chifukwa zinali ngati aku Africa akumenyana okhaokha. Zifukwa zimene zinaperekedwa nthawi imeneyo zinali zomwezo zomwe zikuchitika lero: kusowa kwa ntchito, umphawi ndi chikhulupiriro chakuti alendo akuchita umbanda kapena kutenga mwayi wa dzikolo. Zimenezi zinabwerezanso pa 2015 South African xenophobic attacks. Pa nthawi imeneyi chiwawa chinayambira ku Durban, kenako kufalikira ku Johannesburg ndi madera ena. Anthu ambiri anavulala, ena anaphedwa, ndipo alendo ambiri anathamangisidwa. Zimene zinayambisa nthawi imeneyi zinali mawu ochokera kwa atsogoleri ena omwe ananenedwa kuti alendo akulanda mwayi wa nzika za dzikolo. Ngakhale kuti mawu amenewa anali ansusano, anathandiza kuyasa moto wa mkwiyo umene unali kale mu mitima mwa anthu ambiri ku South Africa. Mu 2019 Johannesburg riots, vutoli linabweranso mwamphamvu kwambiri. Mashopu ambiri a alendo makamaka aku Nigeria anawonongedwa ndi kulandidwa katundu. Izi zinapangisa kuti pakhale kusagwirizana pakati pa Nigeria ndi South Africa. Nigeria inafika poti ibwenza nzika zake zina ku nyumba chifukwa cha chiopsezo. Izi zinasonyeza kuti vutoli silimangokhuza anthu okhala mdziko okhayi, koma zinakhuzanso ubale wa mayiko kapena kuti international relations. Nzaka zaposachedwa vutoli layambanso kukhala lokonzedwa bwino kwambiri chifukwa cha magulu monga Operation Dudula ndi Action for South Africa. Maguluwa amakonza zionetsero, amalimbikitsa anthu kuti asagwiritse ntchito alendo, komanso amafuna kuti alendo osaloledwa achosedwe mdziko. Ngakhale cholinga chawo chikuoneka ngati cholimbana ndi alendo osaloledwa, nthawi zambiri zimakhuza aliyense, ngakhale amene ali ndi zikalata zolondola. Zimenezi zikuonjezera mantha ndi kusakhazikika pakati pa alendo onse. Zimene zikuchitika pano zikuonesa momwe vutoli lafikira pa mlingo wina woopsa. Imfa za anthu aku Nigeria, kuphatikizapo zomwe zikukhuzana ndi South African National Defence Force, zikuonjezera yaufulu wa anthu, komanso momwe malamulo akugwiritsidwira ntchito. Anthu akuyamba kufunsa ngati mabungwe oteteza anthu akugwira ntchito moyenera kapena ayi. Kufufuza kumene kukuchitika kudzera mu Independent Police Investigative Directorate kukuyembekezeka kuonesa choonadi, koma anthu ambiri akufuna kuona chilungamo chikuchitika mwachangu. Nthawi yomweyi zionetsero zikuchulukira makamaka m'mizinda ikuluikulu monga Johannesburg, ndipo anthu ena akufuna kuti alendo achoke mdziko, akuwadzudzula kuti akuchita umbanda kapena kulanda ntchito. Koma mavidiyo ambiri pa social media akusonyeza kuti ngakhale anthu omwe ali mzikalata zolondola akuzunzidwa, kumenyedwa kapena kuthamangisidwa. Izi zikuonesa kuti vutoli sili kuyang'ana pa malamulo okhayi, koma pa chidani chokhazikika chomwe chikukulakula mu mitima mwa anthu aku South Africa. Nkhani ya Igbo King ku Eastern Cape inathandizanso kukulitsa vutoli. Anthu ena anaganiza kuti alendo akufuna kuyambisa ulamuliro wawo mdziko la South Africa, zomwe zinayambitsa mikangano ndi kuwukira mashopu aku Nigeria. Ngakhale kuti zinanenedwa kuti inali chikondwerero chinali chikhalidwe basi, kusamvetsetsana kumeneku kunaonjezera mkwiyo umene unalipo. Kuchokera kunja kwa dziko, vutoli likuoneka ngati lochititsa mantha kwambiri. Mayiko ena ku Africa komanso anthu ambiri pa dziko lonse akuona izi ngati kulephera kusunga mgwirizano wa ku Africa. South Africa imadziwika ngati dziko lotsogola ku Africa, koma zochitika izi zikuononga mbiri yake. Kuphatikizapo
zikukhuza ubale wa mayiko, malonda komanso chitetezo cha nzika za mayiko ena. Mwachidule zimene zikuchitika pano ndi gawo la mndandanda wa zochitika zomwe zimabwerezabwereza kusowa kwa ntchito ndi kusiyana kwa chuma kumapangitsa kukwiya kumalunjika kwa alendo. Zionetsero zimayamba ndipo pamapeto pake zimakhala chiwawa. Vutoli likupitiriza kubwerezabwereza chifukwa cha madziko ake, umphawi, kusowa kwa ntchito ndi kusiyana kwa chuma, ndipo mavutowa sanathebe. Funso lalikulu lomwe likutsalira ndiloti kodi South Africa ingathe bwanji kuthana ndi mavuto ake ankati popanda kulunjika chidani kwa alendo, ndipo kodi dziko lonse la Africa lingatani kuti liteteze nzika zake zomwe zikukhala kunja kwa mayiko awo? Izi ndi mafunso ofunika kwambiri omwe akufunika mayankho okhazikika komanso nthawi yayitali. Pamapeto pake zimene tikuona ku South Africa sizikungokhala nkhani ya alendo kapena nzika zokha ayi. Ndi chithunzi cha nkhondo yamkati, nkhondo yakusowa kwa ntchito, kusiyana kwa chuma ndi kulephera kwa dongosolo lakuthana ndi mavuto a anthu ake. Mbiri yatiphunzitsa kale kuyambira nthawi ya 2008 South African xenophobic riots mpaka lero zochitika zikubwerezabwereza. Anthu amakwiyisidwa ndi moyo wovuta, amapeza amene angawayimbe mlandu, ndipo pamapeto pake chiwawa chimachitika. Koma funso limodzi likupitiriza kubwerera: kodi izi zithe liti? Choonadi nchakuti vutoli silingathe pokana kapena pothamangitsa alendo. Vutoli limafuna mayankho odzama, kukonza chuma, kulenga ntchito komanso kubwezeretsa chilungamo kwa anthu onse. Popanda zimenezi mbiri izapitiriza kubwereza yokha. Kwa Africa yonse uwu ndi uthenga waukulu: ngati silingathe kuteteza anzathu, ngati timalola chidani kulowa pakati pathu, ndiye kuti tikuononga umodzi wathu tokha. Dziko silingamange tsogolo lolimba pa maziko amantha ndi chidani. Nthawi yafika yoti funso lisinthe, osati alendo achoke, koma tingamange bwanji tsogolo limodzi, chifukwa pamapeto pake tonse ndife Africa mmodzi, ndipo tsogolo lathu limamangidwa limodzi osati payekha. Kufikira video ina imene tizakonzenso, imene tizafotokoze zozama zina zokhuza Africa, koma mtsiku la lero apa ndipo pamapeto pa video yomwe ndilakonza mtsiku la lero. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija, Mike Thompson. Pitirizani kuonera komanso kusatira mavidiyo zosiyanasiyana pano pa Sam Mavita YouTube channel. Until next video, bye. If you wanna know my story, find some Mavita. If you wanna know your story, find some Mavita. I'm allowed with the kuzi wasn't true through some Mavita.